Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи, йӑли-йӗркисем, тумтирӗ тата, паллах, юратнӑ апат-ҫимӗҫӗ пур. Ҫул ҫӳреме кӑмӑллакансем пӗр-пӗр ҫӗнӗ вырӑна ҫитсен унти апата тутанса пӑхма тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчи пӗр телеканал вара куракана тӗнчери халӑхсен апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарас тесе ятарлӑ кӑларӑм йӗркеленӗ. Ҫак кунсенче Джон Уоррен ертсе пыракан пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. НТВ телеканал 5 ҫул каялла «Ҫӳретпӗр те, ҫиетпӗр те» проект пуҫарнӑ. Ҫак тапхӑрта тӗнчери нумай ҫӗршыва ҫитсе килнӗ ӑна хатӗрлекенсем. Паллах, Раҫҫейри халӑхсен культурипе те, апат-ҫимӗҫӗпе те нумай паллаштарнӑ. Чӑваш Енре пултарулӑх ушкӑнӗ 4 кун пурӑнать. Пирвай хӑнасем Атӑл ҫинче ярӑннӑ, наци тата трактор музейӗсене ҫитсе курнӑ, Амазони этнокомплекспа паллашнӑ. Паллах, телепередачӑн тӗп тӗллевне те манса кайман. Анчах чӑвашсен хӑш апатне хатӗрлесе тутанса пӑхни хальлӗхе вӑрттӑнлӑх. Ун пирки телекӑларӑмра кӑна пӗлме пулӗ. Проект авторӗ Джон Уоррен акӑлчан ҫынни. Вырӑсла вара питӗ таса та яка калаҫать. Ҫынсем хӑйсен йӑли-йӗркине, ҫӗршывне, унта пурӑнакан халӑхсен культурине питӗ сахал пӗлни хистенӗ иккен ӑна ҫак кӑларӑма тума. Халӗ вара чӑвашсем ҫинчен те тӗнчене пӗлтерме тӗллев лартрӑм, тет Джон.